Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang poila wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai phaiphi ou. Tini yo sal 17 December bosi 2023 wo Young Bru Association Central Committee bai hing khe Regional Committee, Primary Committee khe ye General Meeting Kanchanpur Dak Bangla wo tonglaiphi mai ou. Boro wo district, boi district boi nching ye bai hing khe Central Executive Committee khe ye boro wo kthumlaimo tongphi mai ou. Boro wo tuithenai President, Central CEC President John Molsoi, General Secretary Jolendro Reang bai tre region boi ni tuithenai houhgra khe ye boro wo meeting kaham khelai mai ou. Boro wo chounglaimo khe bo phainai buskang wo YBA ni sobha ktor General Conference khe mani kautma bai kenoima khe YBA ni calendar banao le ma bai, hing khe kethamma khe ba le brekhe buskang wo kaham khe ye hingphi mai nai, jati ni baoh panda brekhe samung chuhmo ongphi mai nai hingmo chounglaiphi ou. Kehama khali General Meeting, General Conference ni baoh panda wo khe Jampui Hills ni Simluang Para hingmo wo YBA ni sobha ktor kthumlaimo ongnai, boro wo khali February sal 15 wo YBA ni General Conference ongnai hing ye joto Mizoram, Tripura, Assam je YBA tongmo zaga joto no siriphi ou. Abo dei khe ye calendar ni kautma rao khe YBA yo samung nangmo ong ba ye bodei rao pho salaiphi ou. Abo ni khuiphi ye YBA buskang wo kaham khe hing ye rao ye tini office bai tre region hing khe primary unit boro kaham khe hing thanng ye samung tanglaimani panda wo kaham khe sasaolaiphi ou. Abo dei khe YBA jati ni berai ongmo dei yo, jati yo YBA samung nangmo rao no joto salai ye, tre bo ni khui ye pho choungmo gbangma rao sakhouh ye nalaiphi ou. Abo dei khe ye phainai joma wo member khrouh 200 thaoh ya khe ye Kanchanpur Dak Bangla wo meeting khlai phai ou, aro bo ye joto no khakchangmo kauma sa ou, YBA no joto pho support ri nai hing ye palma singphi ou, khakchang ha.